Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ne muntu une nabi nili vilonda vya mukati, BP, marundi yisulaga, urwanda lwisulaga, ningandile ntombola yisulaga. Une nkubalimbikisha wanyangu ningoyumbine mbaile nukumbula kuti yo pabuke akauli mikota ila ang'weyo pankachira kati muno ne mnyake nane njirire. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ndi atandiyesa bwinobwino ndimene amene kuti tikuona kuti munthu zotupa ziwiri zakula kwambiri, komanso mtima wanu ukuoneka kudontha madzi. Ndachita ndithu kuchokera ku Maranatha. Ine matenda adandiphata ine adali asima. Esesani musachedwe, pitani ku Maranatha. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Kachalongwa chijangwa awe bakuombalika kuti inaga kulwalamu ajaje ku Maranatha pangali chakuleperekani ku Maranatha basi. Mpikisano waka kuti payankhe mnasuzwa ulilililonse pa Maranatha pamukuvwirani ndipo muyenge makola mungatanga chigomeso yayo. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Abale muli ndi zambi, inu muli ndi zambi. Abale muli ndi zambi, abale muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, inu muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, itu muli ndi zambi. Mwazala kundisambula, gogo muli ndi zambi. Lalo mwazala kundisambula, inu muli ndi zambi. Zambi zotere zija utaziwa zonse. Zambi zotere ija utaziwa zonse. Zambiyo, zambiyo. Zambiyo, bati na malenga. Na malenga, nditu waziwa zonse, mama. Agogo muli ndi zambi, agogo muli ndi zambi. Agogo muli ndi zambi, agogo muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, inu muli ndi zambi. Lero mwasala kundisakula, inu muli ndi zambi. Lero mwasala kundisakula, muli ndi zambi. Zambi zotere zita utaziwa zonse. Zambi zotere zita utaziwa zonse. Zambi, zambiyo. Zambiyo, bati na malenga, na malenga, nditu waziwa zonse. Abale muli ndi zambi, nditu muli ndi zambi. Pamuzi pano muli ndi zambi, inu muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, muli ndi zambi. Abale wangana jowagale, inu muli ndi zambi. Lalo mwazala kundisambula, muli ndi zambi. Mmenemo ndi mmene tayambira programu ya Kangaude. Mukamaona nkumadzifunsa kuti amene ndi Kangaude kapena ulalo. Iya, programu imeneyi yadusa pa Ulalo the Bridge. Imeneyi ndithu ndi Kangaude, chifukwa kukula kwa programu imeneyi akuoneka ndithu kuti Kangaude wayendapo. Dzina langa ndi Abel Zulanga, ndipo komwe ndili kuno ndi ku Ndirande, mu mzinda wa Blantyre, kapena kuti ku Blantyre pakhomo pa Mayi Moyo. Mayi Moyo ndinutu. Muli bwanji? Inetu ndili bwino. Kaya ine muli bwanji? Ndili bwino. Mmene ndinabwera ndakupezani mutakhumata kwambiri. Ndizoona ndi kukhumataku, sikuti ndayamba leroyi. Ndimadandaula deile chifukwa cha mwanayo. Chabwino, ndibwere kwa inuyo. Ayiyamba kale uku. Ndinapeza takhumata kwambiri. Akuti zimakhuza. Kodi chimakhuza nchani? Pakati pa kodi Falesi Moyo. Dzina ndani kodi mwana? Dzina lake ndi Gracious. Gracious Norman. Gracious nda? Norman. Norman. Tatiuzani zambiri za mwanayi. Anabadwira kuti, bambo ake ali kuti, zinthu zikukhala bwanji? Okay, ningoyamba ndili woyembekezere. Chifukwa kuti abambo ake mwanayi zochitika za makonda za mankhwala choncho. Tisanafike kumene, munakumana kuti ndi bambo ake mwana? Konkuno kapena kumanje? Tinadziwana kunkuno Blantyre kunkuno. Koma ndi pakanthawi kwambiri. Chabwino. Mwaziwana, kukwatirana. Chabwino, pitirizani. Chinachitika nchona kuti timakhala limodzi kumulanje, ndi kumulanje kuja ndili woyembekezera mwanayi. Mwanayi asanabadwe, ndili ndi mimba ya miyezi 8, abambo aja amandifunsa kuti akufuna akumbe damu ya nsomba. Ndi samangokumba kuti kaya damu ya nsombayo, akuti amapanganso china chake ngati chizimba. Ndi ine anadzandiuza kunena kuti akufuna kukhwima kuti kudzera mwa ineyo. Ndi amandifunsa kuti akandidule malo obisika ena ake kuti apangire zawozo. Pachifukwa choti ineyo sinapangeko china chilichonse chokhudzana ndi kukhwima, ineyo nakana. Amazinena muli ndi mimba? Iye, ndili woyembekezera. Kuti malo obisika tidule ko pang'ono? Ya, amaphatikiza ndi zinthu zawozo zimene amapangazo. Ndi ineyo nakana, nena kuti ayi, singakwanisi. Ndi pachifukwa choti ndinali ndi mantha. Amanena zimene zali serious ndithu? Yes, amtikucheza ndi usiku. Kucheza kuti kucha kuzusana kuti ndi nkhani? Ya. Pali zinthu zinaso zimene amapanga, koma chifukwa kuti ine sizimandikhudza zimene amapanga iye ndi azibale ake chani. Koma tiyambireno pamenepa. Mwakana kuti ayi, sizitheka. Ndi chimene chinachitika, kunapezeka kunena kuti ndinanyamuka mabwera kunoko ku Blantyre, titanyanyalisana ine ndi abambo aja kudzabadwisa mwana uyu mimba. Yeah, so yathamangatu nkhani imeneyi. Mwakana tsiku lonyanyalisana nali limeneli? Eh. Kuti zimene sindipanga? Sindipanga ayi. Chabwino. Ndi nazabwera kunoko ku Blantyre kwa mayi anga, kutengeranso kuti zipatala kukuzi. Ndi ndabwera kunoko, mimba inakhala nayo kwa 14 months mwanayi asanabadwe. Miyezi 14? Sindinkamvanso chizindikiro chokuti cha matenda kapena kuti mwana mimba uja kuti akugundagundayi, ayi. Nthawi yonse mwana amamveka kuti ndine woyembekezera, mwana amamveka izi ndi izi, mukuti makolo anga anathedwa nzeru poona kuti sizinachitikepoyi. Ndi pachifukwa chimene chocho kunoko tinagwirizana kuti tipite ku Queens tikapemphe operation, chifukwa miyezi imapitirira mpaka tinalowa mwezi wa namba 15. Nditapita kumene kuja kwatationa dokota, anena zoti sikuti zoti zake nachani, koma anena zoti ndi big fundus. Andakandika pa scale, anakhala chocho, ndipo anandipanga operation pa nthawi imene amandipanga. Kodi mwina musanapitirize, amakhosomola chonchi kapena wadwala zokhala bwa? Okay. Limene kapena kudwala chifuwa, zokhala bwanji ka? Okay, izizi zangoyambikaso chifukwa chakuti tinali naye kusero. Mwana naye kusero, nkhani ya kusero ija. Oh, paja anakakusekera ni kusero ndi mwana. Chabwino, imene tipitirire kuti mwatizayambika chifukwa zimene tendipitirize. Ndimafuna ningodziwa chifukwa kuti kalikozo macheza atadwala aswaka. Mwabwera kuno. Mwana anakandipanga operation. Anatipanga operation, mwana uja analo kuti watinganize kuti wakomoka. Pamene amamuchotsa mimba muja, kuuza kwake anena kuti mwana wanu wabanika, ndeti kwamusiya kumagesi. Tinakhala naye kumagesi kuja mpaka na mwana uja anapeza bwino, tinanyamuka kumabwera. Ndi titabwera kunoko, popeza pa nthawi imene tinakhala kumagesi chanapezeka kuti mwana anazombolera tili chipatala. Ndi Anazita? Akuzombola. Eya. Ndi pa nthawi imene tinazabwera ano kunokuno, abambo ake a mwana uja so anazabwera zaona mwana uja kuti wabadwa. Ndi atabwera kunoko, nkhani imene ankandifunsa ineyo yokhuzana ndi mwanayo, amafuna ku Anabwera kuzamuona? Iya, amafuna ko chimene chimakhala pa mchombo china chake amampanisa mwanayo. Abambo akewo? Nthawi yomwe muli kuchipatala thandizo? Anabwera. Nkwamwe amuthandiza? Ya. Mazuyendera ngati munthu wamkazi? Ya, anabweranso anadzati pasaso thandizo kumene lokhuza ndi ndalama. Mpaka tinatuluka chipatala kuja, tinabwera nokukhomoko. Ndi pamene namandiuzano izozono zokhuzana ndi ichocho chokhuzana ndi mwana. Anayamba bwanji nkhani imene? Ndi ndinafotokoza kunena kuti apa mwana uja waziwombola, ndi anandiuza kunena kuti chinthu chimene chachi anzathu asamataya kuti. Kodi kuziwombolako mukuyankhula mobisabisa? Mchombo. Oho. Chabwino. Mwana akabadwa amakhala ndi china chake ngati chiphumbo. Chabwino. Ndi akamudula amakwanisapo chibedi. Chimakhala ndi nthawi yake imene chimadzachoka. Chabwino. Ndi abambo ake mwana uja amafuna chimenecho kuti abwerere kwawo kumulanje. Ndi chifukwa kuti temeri timachoka kuchipatala chifukwa tinachika mchikwama kuti tidzataye kuno kunyumba fo kuchama toyetake kwafurasha zinthu zakuti zimabwera ndi manesi ako anatiuza kuti izizi zikufunika toyete yokumba ndi tinangoyika mchikwama kuti tidzataye kuno kunyumba. Ndi sindiuza zoti pa nthawi imene amandifunsa kuti kale chimenecho unapezeka kuna kuti pa nthawi imene imati titsegule nozipi muzikwama titenge chinthu chatikataye sinachipezi. Anafunsa kuti ndikufuna chapa mchombo cha mwana ndizipita nacho. Munafunsa kuti nchacha? Anangu ndafunsa anandiuza zokuti anzathu samataya amene kuti zikhalidwe zakwawoko amachitenga ni mamuna. Akutero amapita nacho kuti akupondesana akhwebwino chifukwa choti sonanga si zinali ngati ine mazipanga ndina secret kuti tili nyumba mamakolo. Omwe njira ina makambira na mwaje msisi ndi bambo amayi wazimeza sakuziwa samadziwa ndi ineyonso maganizo mwanga nati ndachisamala sangachipeze chifukwa kuno kuti nafika beni mdini kukhomokone ndipo chiyang'anano chinthu chichano kuti no tikachitaye no kutoileti ndapezeka kuna kuti chakudema mchikwa pamene nayika muja ndiye ni masakasakabe komanso nanguti kapena muna changusowa kapena muna nachiwola kukwezi kuti maganizo anga nangulowa ambiri ndi nanguti it's okay. Ndi anazanyamuka bambo aja kubwere ano kumwe timakhala kuja ndiye kunokono mwana yatamasuka no muzinthu zina ndi zina nanyamukanso kubwerera kubanja kwanga ndafika kumene munafunsa za kuti munatengako chapa ayi sinafunseso chifukwa ine nakaniza nauza kuti ayi sindingapasi. Koma chinthu chinapeza kuti chasowa. Chinthu chinapeza kuti chasowa andineso sinaleka muchikwama amayi sinakhulepo kanthu. Chabwino. Ndeno litapita no kumene kuchakuno kupitaso ndi mwanayi fa kuno kozi mavuta abe kubale yacho kudya chani monga munthu woyamwitse mafuna bozi dya mokwanira komanso titaona kuti sobo azifunika pafupipafupi napanga chisankho chokakhala limodzi ndi bambo ake amwana kuja kumeneko. Nditapita no kumene kuchako timakhala ano ngati monga kukhomo kwanga unapeza kuti tsiku limene lolo ntafasa ndimasesa kuchipinda abambo wa ndi box yawo ina yake imene amakonda kusungamo katundu wawo ngati zokhuza ndi zawo za mankhwala chifukwa zimene amachita zokhuza naso pena ngatiso ndi za mankhwala. Okay, abambo wa ntchito yawo ndi asing'anga ayi ndi zochita zawo komanso amaphatikizaso zimenezo. Koma zomwe amapanga kwambiri ndi ziti? Amakakoda somba ku Mozambiki, maodetsa ndi zina like ma business. Ndiye pamene ndinafasana kumene kuja kuno kumakhoza kuchipinda kuja na kutsegula no box yawo ija sindizo zoti akuchita ndimangisa chinali chani nditatsegula box ija munapeza mukabotolo kena kake like imene kamakhalira kamamasikiya kakang'ono kapena tingene zoti kavaselini iye kabotolo kaja ndimaganiza kuti muna muli mafuta ena ake ndi ndaona mukupeka china chake chooneka kuliko kupeka ngati ndi ndinafika kukatenga botolo cha ndikutsegula nditatsegulano ndinapezano chimene chinasowa kuno kuchija chili mubotolo muja ndi chinandidabwitsa chona zoti pa nthawi imene mafuta ndizipangano zimene maganiza kuti chinthu chichi ndi chani fani makumbukira kuti chichi kapena chija chinasowa ku Blantyre namuonano uja anowatulukira mamuna uja akupanga nazo chani zinthu zimenezo ndikundilanda katundu uja ndikutuluka naye kuja ndinaenda kukape kumalinga kuti chimene chichi chachombo wa mwana andizimatayidwa chapezeka bwanji. Anabwera motani kukulesa kwake munthu? Okay. Munali mozizimuka? Munali motani? Ndinayima kumaona chinthu chija umachiyang'ana manja manga ndeni mafuna ndikumbuke kuti chimene chichi chachokera kuti kukanda ngati sichijacho ndiye ndichichani ndachionesa bwinobwino chifukwa ndimazidziwa amene zimakhalira zimezi chazo ndi ndinakapeza kuti kachinthuko ndikomwe kaja kana zasowa kunoko kaja ndi chifukwa chokuti ndimazifunsa kwambiri mafunso iye ujayo analowaso naye nyumba muja tonoti anabwera kuti mtima unamgunda kapena kuti anabwera kuti ino akudzatani ndanandipeza tanyamula chinthu chija ndiye nafunsa kuti katundu alipo be ndiye ujayo anangofika kundilanda kunena kuti ndisamamulondelonde zochita zake ndananyamula katundu uja ndikutuluka naye panja andikusesa koso ineyo ndinayimira pompo zinandivuta kupitiriza kwake. Ndiye ndinangokhala ano kumalingalira kuti makamaka chimene chikuchitika ndi chani. Andikatundu yamaoneka mosinthika, anampatikiza like zinganene kuti ndi zimisisi ngati zimi. Kodi mukamati katundu muzintchula kuti chapamchombocho? Yeah. Ana chimaoneka mosinthika. Chapamchombocho chimaoneka mosinthika. That's why ndikunena kuti ndinayima kumachiyang'ana ano. Kuchidabwa. Chimaoneka ndi chani mwati? Chinali ndi misisi ina yake yooneka kuti ngati chamangidwa mangidwa. Munalinso zina zake ngati zotcha, ngati tinganizo za black choncho, ngati imene yamakhalira makala like kuti zonyenyanyenya, ndi zili mbotolo muja. Ndi atandilanda katundu uja, atanyamuka naye kumapita, sinzozoti anayenda naye bwanji. Kenako anazabwera, tinayamba kukangana, ufuna utenge katundu amene uchaye chifukwa chani? Ndofuna upange nazo chani? Ndine namuza kuti chimene chichacho ngati chili chinthu chimenecho cha gracious kuoneka chikatayidwe, sizoona kuti chinthu chimene chizikhala nyumba muno. Ndiye uchanazo kuti chimene chachi tikuyeneka tichisunge ifo, nthawi yake mwana amatha kumadwala andi timagwisa ntchitoso zomwe zija. Ndi ine sindikuthabe kuzindikira bwinobwino kuti ngatibe anthu ena amapanga choncho kuti amagwiritsanso ntchito chinthu chija munjira zinthu zina zake. Kuchokera pompo chinthu chimenechichi ine sindinachionese kuti anakachisiya kuti. Ndi pachifukwa chokuti panali ngatino kusamvesesana ano kwambiri, unapeza kunena kuti iye ujayo kumalo kuja anandithamangisa, unyamuka uzipita kwanu, pa zimene wapanga ziyeneza ndi nyasa, sikuyeneka wewe kumapanga like against yayi. Ine Gracious ni mwana wanga, sikuti wewe ungamaite kundiuza zinthu zochita ayi. Ndi ndinanyamuka kubwera naye ku Blantyre kuno. Ndizabwera naye kunoko, sinayankhule kena kalikonse. Kubwera ndi Gracious, eh? Eya, zimandikhuza kuti ndiyambira patipo nkhani yake. Mayi wanga, pepani, ndakupasani sana, koma nthawi inake ndibwere. Zimandivuta ine kuyankhula kwake. Ndi ndabwera kunoko, napezeka kuti mwana isu anazadwala. Napita naye ku Queens kuja, kwagonekedwa mchipatala, amadwala hernia, maoneka kuti kumatupa kuphwera, kutupa kuphwera. Ndi ndinapita kuchipatala kuja, anakatibukira date. Ndi matenda aja amakula abe a hernia aja. Date imene anatipatsa inali yona kuti tidikira maybe mwina pathaso miyezi yokwana, patha miyezi yokwana olo 4 tikudikirira date imene anatibukira ku Mercy James kuti akampange operation malo aja. Ndiye pachifukwa choti ndimene nanena kuti kukhomo kunoko zimakhala ngati zikuvutavuta mbali ya ndalama, timasowa abe chokudya kuti ndi tizipanga bwanji kumbali ya mwana. Ndi mayi anga akhala pawa anakwanisa kundipasa transport kuti ndibwerere kumalo kuja, kuti mwina ndikanyamuleko kandi chimanga kandi chokudya china chake, kuti tikakhala kunoko tikamadikira date ija muzidya. Iya. Ndiye ndinabwererano kumudzi kuja. Ndabwerera kumudzi kuja, mamuna uja anandilandira mwamtendere. Nafika kumene kuchako kumakhala, ndiye nomwe anabwera ndi zina zake ngati zinali chani nefa mwana ina nsiya kugona, ndikupita kumadzi kujigo, ndi pakhomo pompo. Mmene nabwera, napeza iye uja wafasa kumwesano mwana uja zimene zija. Ndine nafika ndikusiya kaye madzi aja, ndikumayang'ana kuti kodi akumpasa chani mwanayo, chifukwa mwana uyuyu amadya china chilichonse bwinobwino, phala china chilichonse amadya andi. Oh, zomwe zikuchitikazi sanali chonchi? Ayi, anali mwana bwinobwino. Ayankhiratu, mwayankhira kumapitokwe, sanali chonchi mwanayi? Sanali chonchi. Amadya china chilichonse? Mchabwino. Amakhalanso pasi. Ndipo anali mwana onena kuti wamphamvu, andikuyamwaso amaoneka kuti sakumakhuta ayi. Tinamuyambisanso kudya ali wang'ono kuti mwina poti ana kuti abadwa nthawi yawo masiku atapita atha kukhala kuti kwawo konso anali atakula kale. Ndi ndeyima mamwetsa mwana kuja, mamwetsa spuni, spuni, spuni. Ndi ntafunsa bwanja, ani mankhwala ochapa m'mimba, kundiuza ineyo, oh, mankhwala ochapa m'mimba ere. Ah, okay, chabwino, basi. Ne mapanga zimene mapanga zija, nje nazabwereranso kuchipinda kuja, ndikumakankoza ano mwana, umakanchosa diaper. Abambo aja ananyamuka kumapita. Zinachitikano patatha 2 days, mwanayu chimwene ndi mankhwala aja, mwana anayamba kudwala modabwitsa. Kudwala kwake anayamba chonchi, zinakhala ngati wamba kutsegula m'mimba ndikumabweranso vomiting. Ndi mwana anapezeka kuti pang'ono ndi pang'ono wayamba kumafuuka muzochitika, khosili sikulimba zake zake, mikono iso kuti akwanisenso kupanga zimene amapanga zimakhala zomavuta. Ndi ndayamba nomalingalira kuti kodi zimene zizabwera chifukwa chani? Ndi yankhobe ine simayipeza. Ndi chifukwa cha matenda azizizi amene anabwera pa moyo wa mwanayi, tinapezeka kuti tabwereranso kunoko ku Blantyre, kubwereranso ku chipatala ku Queens. Zotsatira zake za ku chipatala ku Queens, atamuona mwana nomene analili, ananena kuti, "Ah, mwanayi wagwidwa ndi nthenda ya ulumali." Ndiye iwo aja anatiuza kunena kuti apa pamene zafikira mwanaye azifunika kumapangidwa mafizo kuti akwanise kumapanga zina ndi zina. Ine nafusa kuti kodi chabwino ulumaliwo umangobwera kamodzi ndi kamodzi modzidzimutsa choncho, mesa kodi mwanaye anali mwana wabwinobwino? Ndiye waja namba mandifotokoza anthu zina zake zimangobwera chifukwa sinimafika pa point yoti ndinaona akumpasa zina zake. Ayi. Kuti kumene simunafika kuwauza kuti naona kumpasa zina zake. Yeah, ife tinangopita ndi 40 ya mwana uja sinanga matizezo cha pamimba. Okay, pasi pa mtima koma mazifunsa. Yeah, ndimangozipasabe mafunso ndekha opanda mayankho. Komanso chifukwa kuti mwamuna ndovuta muzoyankhula zake muzochitika zake zinayi zovutanso kuti ndipikisane naye. Ndiye kuchipatala kuona adokotala ndimene amatiuza kuti mwanayi mene ndamuonera inewe tikamu kuti anali wabwinobwino, koma papa mwanayi mene akupangiramo ndizovuta kuti ayambise kukhala pasi chifukwa anakhanga china chilichonse pathupi pake wafowoka. Koma poyamba anali bwinobwino, koma masipuni amene anamwesedwawo anayamba kudwala zimene mukunena. Ndiye zitachitikano chonchi chanu aliyense kunoko anakhumudwa kuti chachitika ndi chani pamoyo wake wa Gracious, andi palibe amene anakhala chete pakhomo pano, ndipo anthu anatenga mpaka na pemphero lona kuti samadyayi chifukwa cha mmeneno mwana analili. Tangoganizani kuti mwanayo anali mwana wabwinobwino, ndiye pano pa mumuone mmene akuonekera. Zinali zinthu zokuti aliyense. Kodi pano ndi zaka zingati? Apa ndi zaka 2. Ndiye pa nthawi imeneyoyo bambo ake wa mwana uja ananditumizira transport kuti ndibwerere kumalo kuja. Ndiye atanditumizira transport ija anandiuza kunena kuti abwere kuti mukuti mwanayo wayamba zakuti tione kuti kuno kuti muthandiza bwanji mu njira zathu zachikudazi. Ndiye ine nena kuti ine ndikubwera ndifane ngonyamulako ngati tizovala tizogonera kuti ndizagwisa ntchito kunoko chifukwa chona kuti sinatenge kena kalikonse. Ndiye ndanyamuka notapita nomene kuchako ananena kunena kuti nakambirana ndi chemwali wanga kunena kuti pa point imeneyi yokhuza ndi Gracious akudwadwa pafupipafupi ndi zinthu zoti zitithera ndalama. Ndi amayankhula kunena kuti bwanji mwanayo atangopuma ndisama ndi masula bwinobwino, ndiye ndikuti kupuma kwake kutani zili ngati kunena kuti mwina angofa, kuti mwina ifeyo tikhale ngati kumbali yathu tamasuka komanso ndalama yathu iseveke. Ndiye ine nakhala nopee kumazilingalira kuti ino ndiye kuti moyo wake tizikhala umenewu. Mmene momwe damu ya nsomba ichano kukuno itachitikano. Damu ya nsomba yatheka? Yathekano. Moti kuli nsomba kumeneko? Kuli damu ya nsomba. Ndiye ineyo nangokhala pa confuse kutengerano moyo ono umene ndikukhala, kutengeranso mamuna uchaso zimene akumpanga mwana okhala wake. Ndiye kunali ngati mapokoso, ndiye tinayamba ngati kukangana motiso panali ndiwo kunena kuti point imene yafika isi point yabwino. Chabwino, tipume kaye. Programu mukuona ni programu ya Kangaude. Kangaude amasonkhanitsa nkhani ya kuchokera mbali zosiyanasiyana. Ndiye mwina kwa amene mwangoyatsa kumene kanema ndili kuno ndikundilande pa khomo la Mayi Moyo. Mayi Moyo ali ndi ana ndithu amene nditacheze nawo pano pali Chisomo komanso Fatsani. Ndi Fatsani dzina che? Amene Fares. Amene Fares ali ndi mwana amene kufika pano watopa ndi zochitika za mwana, ndiye wangobwera poyera kuti yayi izi timve nawo. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ine na mnyino voti nkhaluwala ngati ana chigomezo kuti payakhininga ya makola tayenda chomene patavo pambana kuyezesa mankhwala nawo mwanavuka kwena munkhalotera kaumaranatha sanga venu vasinda chomene anthu vikatoso nyengo itali chomene yani kuti visinde. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Chikafunika chomene ne ikawa ziso impyo panji kuti kidine ndithu so mwanyane imwe mukusunga waka matenda kunyumba ntchiwemicha mulute kwali Maranatha mwamuvwirika. Maranatha ikovwira ine yanuvwira kuyimirira pano kuperekera ukaboni chifukwa chakuti navwirika. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Kuchitipa, kukalonga, kunkhatape, kuluphi, tikuti machiriso yalipo mwawanangwa mungachedwanga yaye na kuzingirira waka. Lutamfikani kuno ku Maranatha. Machiriso yaliko. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Tikupitiriza, mwati munachitako mikangano kumeneko. Nde Atanena kuti mwanayi angopuma, ananena ndi bambo. Ndi chifukwa kuti zimene zinachitika zifane ndikankhala bongoganiza kuti kodi zimene amamwesa ziyanjani mwana ndimakhala naye ino tight, sindimasiya yekhayi. Ndi ujayo anandoza kunena kuti ndagwizana ndi chemwali wanga, kunena chemwali wake amene wakhala kumutuma zinthu zoyipa zimene amakhala kupanga, kupeza nanga sisinkhani zoti sizikundikhuza sindingazifotokoza. Yeah, zimenezo ife tingoyenda mulaini ya mwanayi. Ndiye anamuuza zimenezozo, ananena kuti mukapanga zimenezizi ineyo ndikwanitsa muna kukupangirani mapasipoti mutha kupita South Africa, olo ayi ntha kukakuguliraninso ni malo kukupangirani, komano bola mwanayo atani afe. Unena ndani zimene? Chemwali wake uja akulumikiza ndi brother wake, wamva zimenezo iweyo ungovomereza kuti tipange zitizo. Anabwera ku nyumba zimenezo amalumikiza naye kuchera pa foni yake. Inu mukumva? Eya, mupangiza. Okay, abambo wayimbira foni chemwali kumakuwuzani. Eya. Chabwino. Mugwirizane ndi mkazi wakoyo fa pamene pafika mwanayo akutha ndrama kugonagona kuchipatala, ndi kuchipatala kuchasopa chapena kuti upange ngati ujambulidwe za changu changu umafuna upange kena kake ngati supanga choncho ndatama kupasa date ina yake kuti uzabwere, ndi wewe ukakhala kuti ukuzunzika ndi vuto chomafuna ndrama. Ndi iwo chimene chimapweteka ndi chimenechi kuti pang'onong'ono ndrama, pang'onong'ono ndrama. Ndi iwo chatandiuza zimenezo zone ndamuza kuti yaya ise chabwino ine ndikuvomereza pakuti mukunena kuti ngati sitipanga zimenezi ndiye kuti banja lilitha, ine ndavomereza palibe vuto ina iliyonse, komano mmene zafikira apa pamo ndikuyeneka ndingotenga katundu ndizipita ndikakhale ndi mwanayo kati zikadikirira tsiku la ku Mercy James. Ndi achemwali ake aja ananena kuti ndisatenge kena kalikonse pochoka kumeneko. Komano mwina tipitirira ngani zimenezo umamuuza ndani nthawi yomwe zimachitika? Apa panali tili ku dziko la inu akelo. Inde. Komano pali nthawi zina unabwerako kuno unamuuzapo ndani? Nthawi imeneyi sindinkanenano. Zambanja. Zambanja. Ndisinazanenano nthawi imene nazafika nolendo uwu umene anadzandithamangisa nomwe chipongwe kuti umuuze achoke asatenge kena kalikonse, ndi kunali mapokoso mpaka nanandivula mwa chipongwe muja anthu akuona. Ndipo sindikudziwa kuti poti panopa anthu amati akaona ngati zikuchitika ngati zimene za anthu poti amajambula, sindikudziwa ngati sanandijambule, koma ineyo anandivula ndithu moti kunali anthu osiyanasiyana amene ankaonerera. Ndiye kunoko mbiri tapeza ano tauza pafoni kuti ine ndapangisidwa manyazi izizi, amayi waso anatumiza ndalama kuti basi zibwera naye mwanayo. Mmene zafikira pomo ukuyeneka uzakhaleni kunyumba kuno tione kuti kodi maganizo awo ndiotani. Ndiye ndinabweradi kudzakhala pansi kunyumba kuno, magona mchipatala mujano pafupi pafupi ntakusimizira zoti ku Queens kuja kuli ma failo ake a Gracious okwana 18 maulendo amene nenda kagona mchipatala. Kodi mabuku a mwanayo akuchipatala alipo? Alipo. Takatenga ni mabuku amwana mukupitiriza. Ndiyeno pa nthawi imeneyo inapezeka kuti takhala kunyumba kuno, mwanayo anayamba kumakomoka ndi tinalimbirano foni chemwali ake aja kuti ulobe zili choncho kuti takhula shana, komabe ndikuyeneka ndadziwitse kuti mwanayo akumakomoka kuti mwina mwake atha kupanga kokena kake. Ndiye chemwali ake aja ananena kuti ndisasokoneze pa zimene akupanga, popeza ineyo pa plani imene anandipatsa tinakana, ineyo mwana ine ankakamira kufuna kwanga, ndiye ndisavutisenso kumbali ya ndalama kusonyezano kuti nonga tinokundivomerezano kuti chimene amafuna iwo aja mwana nchokuti aphedwe. Ndiye ineyo ndinamfotokozerano ushu mphwangayi kuti ndafikire mayi anga wazima ndipangisa manyazi, namuza waona zimene andiyankhula akuti nkhani zimene zitubwere kwa mayiwa zimandipangisa manyazi andi zimandikhuza kwambiri moyo mwanga kuti akazimva achilandira bwanji. Ndiye uyu atamva nano zozoto achani usape mpheso, ndiye iye ino ndamene anauzana mayiwa kuti komatu pali nkhani izi zipakhomopa kubwera kwawo isanabwere mwabwino mwabwera motere motere. Time pamenepo. Mayi wanga ndinanena kuti nthawi ina yake ndicheza nanu ndikumamvesera mwachidwi. Nkhani ya uyu inakupezani bwanji? Nkhani yawoyo atanyamuka amene wanenera iye mwini wache asanafike anayimba foni wa mwamuna atanyamuka kupita kuno kumabwera kuno muzimene kula kuti amachoka kumabwera kuno anayimba foni wa mwamuna kunena kuti make Gracious ndanitumiza koma pokapoka ine nditabwera kumene koko koma pano asabwere ndinati asabwere akuti ndi wamwano anangotero koma asabwere kunoko ndemene amafika uyuyu kunoko nkuti mwamuna waimba foni kuniimbira ine munoye mukuziwa kale kuti wanga akubwera waimba yawo wanduti ali akubwera koma asabwere pokapoka ine ndatani ntabwera kumene koko ndiye atafika ndafika kuti kodiyo ati usapiteso chachitika nchani ndiye amangolangoswa patali patali kuti ndizimve zeneze namba ndi mphakeyo zimene amagwizana kumene koko ndiye pokana pamene amabwera pamene amayimba foni wamamuna akuti asabwere pokapoka nitabwera kuti nitabwera kumene koko ndipo ine nana kuti sopano mukuti asabwere maisa mwana ayo mwati akudwala ali ine ndikazapanga program kuti ndibwere kumene koko ndizapanga chiganizo kuti ndizanditenge kapena ndipanga bwanji koma pakali pano mene wanyamukamo mumuuze kuti asatani asabwere kunena chilungamo anabwadi mene anali sanatengeso katundu wina nese monga munthu wa banja anangotengapo monga munthu za mwana pang'ono china chonse anachisiya ndiye ine nakhala chete komano pamapeto pake pamene namba kumva nkhanizi okay munazimvesa amene anakhala pansi kupatula lero mene uyakulongosola amene anakhala pansi nkukumasukirani zonsezi ndi ndani pakati uyu ndi muyindu wang'onoyo ngasama fotokozana kumbati kunati ndikulephati ndafikira amayi ndi mmene zili zinthu zakezi nde uyoyo ndamene anakhala pansi unifotokozera kutinso mwanaso anaye kuchipata amene amanifotokozera iyeyo ndeti mangokhala zomwezi zikhala bwanji nde nayimba foni ineyo kumayimbira foni wa mwamuna uja kuti kodi inu mmene akudwala mwana simungabwere kuti muzamuone mwana kodi mmene alili panopa mwaona kuti mwana ye wafika point ya mtundu wanji ananiyankha kuti ine sindingabwere ache mwana anga ali komweko ine ndili kutali komanso ndatangwanidwa ndi za damu yawo ndi pamene ndamvanso naine kuti akupanga zachani iye wamwamunayo kuti apapa ndikumapanganso bize ndi damu iyi nde ache mwana anga ali komweko ali kunaperi uko ndamene akumatani anapita kodi kankawiri mmene anatera musanabwerere konsoyi timangovutika tokha kuno kumakhala kuchipatala kuja nde anazayimba foni bambo ayi kumuyimbira mwamunayo kuna kuti kodi inu mwana amene alili mukudziwa ana kuti ndi wa mwana ameneyoyo bambo ake auyu kumuyimbira wa mwamuna akuti ndi wa mwana ameneyo moti ngakhale sister wanga anakuti sapita konso kuchipatala ati ndi wa mwana ndenati ndene mwana kuisa fwa mukanabwera muzalongoso kuti uyu pali izi nanga munthu mwana akudwala kodi masankhani imakhala pambuyo ngati mwana pali nkhani ina kuti mwana ayi atuluke kayi kuchipatala inu mumanena nkhani bwanji zoti wina ali kuchipatala musiye kayi izo mubwere kunoko ati sindingabwere ngati sister anga afika kunena kuti waapanga chipongwe ine sindingabwera matere koma chipongwe chake sindikuchiziwa ndene zimandivuta kuti ndiyankhule china chilichonse ni pamene atatuluka kuchipatala kuja kuyimba foni ndimafuna katundu akuti katundu kubwe uzatenge wekha sindingabwise katundu wa mwana zake za nyumba monga za banja nanga sisa kuti nsapite koso pokapoka iye abwere kuno ndetaganizana nabwera Meyi chaka chatha pano ndi Juni zipangizo zonse za mbanja za mwana za iye zova china chilichonse chili kumeneko nde pamene anamba kutenga mastepe nokuti ndipange bwanja anthu akukana kuti nsapiteko pamene amamba kuyenda kankukhoti kankuti maona makalata amene maona aja chabwino mabuku a mwana aja ndi awa pali nkhani pano yoti awa winayi chisomoyi ndi mulungu wake mmodzi anasekeredwa ku polisi limodzi ndi mwanayi mwana ndinapita naye ine pambuyo mnapita naye pambuyo chinachitika ndi chani ndiyambire chisomo sitinayankhule nani sitinayankhulani kwa nthawi yayitali amene chipasanani nimoni sitinayankhulani inakukhuza bwanji nkhani kuti mpaka ukapezeke ku polisi monga afotokozera muja kuti amalisidwa otenga katundu ndiye apolisi nawo samathandizayi yeah so tisanapite ku polisi. Mwina tiyambire kuti mukafike ku khoti, chinachitika ndi chani? Kuti tikafike ku khoti? Kapena muyilongosola ku khoti ndinu, muyilongosola ku khoti ndinu, talongosolani ku khoti popeza ainaka milandu ndinu. Chimene chinachitika ano, pa nthawi imene taona zoti alimbano mtima kuti tasemphana maganizo pakusemphana Zichewa zokhuzana ndi mwanayi, napita ku khoti kukadandaula ku Child Justice kuti Kodi pali mapepala achali kuti? Kuti andithandize, kuti anthuwa andithandize kumbali ya ndalama, chifukwa nthawi imeneyo Gracious anali akumulembera mafailo kuti tipite naye South Africa akamuthandize kumeneko, chifukwa matenda ake amadabwisa. Ku khoti munapita ndi vuto lenileni kuti chani? Ndinapita ndi dandaulo lona kuti sakutithandiza mwana, koma anthuwa kuti banja lowathetsa, komanso mwana sakutithandiza, komanso katundu sinatenge. Ndi awa magistrate ananena kunena kuti okay, panopa sitikamba za katundu, tikambe kaye za mwana, pakuti mwana wanu akudwala, ndiye abambowa akungoyeneka atengepo step yomuthandiza mwana. Kumbali ino iyi yankani zizizi zimene mukuzikambazi ukuku kwanandiuza kuti ndisayankhule kena kalikonse, izalowano ngati no ya akuluakulu ili kambiri. Oh, iyi yaphulika panoyi? Iya. Tayikamba, tayiphulisa. Iya. Ananena kuti ime kaye, koma ayambe kaye za mwana, azimuthandiza. Chabwino. Ndiye kujako nkhani chatakambidwa, bambo aja anavomera, chifukwa anadzafika atayitanitsa, anavomera andizinthandiza mwanayo. O, anabwera ku khoti kuchoka ku Mulanje? Kuchoka kumulanjeko, si malamulo atalandira kalata. Ndi nkhani yake sonena kuti izalowa, chifukwa kuti ndalama imene ananena kuti azipereka kukuyo, amagistrate so ananena kuti ndiyochepa potengera ndi condition yake ya Gracious. Ndeno tinabwerako kumene kuchako, komanso tinawauza kuti pali ngongole zimene zachitika mkatikati mposatithandiza mwanayi, kuti zikufunika zibwezedwe mwachangu, chifukwa chokuti kuchipatala kuja akalephera, timayesanso ku private kuti mwina atithandizire. Ndi munthu chanangoti andipereka ndalamayo, masiku ndikumapita, ndi atamulembera makalata okumbutsa ndalama ano, miyezi ija ikamadutsa makalata aja musamabwera ayi, komanso akamuyimbira foni amangoyankhula za chipongwe. O, kuti masiku oti apereke ndalama thandizira mwana. Kwayankha wa ujeni wa Ah, kukhoti. Okumbutsa ndalama aja, tikapita kuti atenga ndalama, mwezi uja watha. Kuja kwa Oh, mukapita ku khoti kuti mukatenge ndalama, mwezi uja watha. Akamkumbutsa amayankha za mwana. Amayankha za mwana. Chabwino. Mchemwali wakenso amangoyankhula zotukwana zokhazokha, wayankhula aku Akukhoti. Child Justice. Chabwino. Mpaka ndinazanyamuka kupita ku social welfare ya ku Blantyre kukadandaulaso zomwezo, atamuyitanisa sana bwere. Mpaka ndinanyamuka ndinapita ku ujenuku, ku social welfare ya ku ujenuku ya ku Queens kuja ilikonso konko. Anayitanisanso anthu ajaso sana bwere, mokuti nkhani zimene zinayenda nazo mwambiri, chongofuna thandizo lake la Gracious. Ndiyeno ndinathedwa nzeru, ndanyamuka ndinapita ku civil kukadandaula kuti onani mwana imene alili, zokudya zake zimene akudyera paipi imeneyi ndi zinthu zodula zokhazokha, mankhwala amene akumwa mwanayi, olo kuti apange chimbuzi apapa amayendera mankhwala, mwanayi amakomoka mankhwala ake. Kuti apange chimbuzi ndi mumpase mankhwala? Sangapange chimbuzi opanda mankhwala? Mm. Oh. Ndi nthawi imene timayenda naye mimbaso itatupa, chifukwa kwezi kuchitika kuti kutuluka mankhwala wawo olesa oti azipanga munthu mwana chimbuzi, sometime amati kulibe, even olo mankhwala wawo oti azimwa mwana kuti asamakomoke amatinso kulibe. Ndi timakhala tikumagula zinthu zimene zija, ndi chifukwa chokuti ndalama imafunikira kwambiri. Ntapita kumene kuko ananena kuti pitani mukawauze awa Child Justice akulembereni warrant arrest ibwere kunoko. Onena ku civil? Civil. Nditapita kumene kuchako anandipasadi warrant ija, inazafikira kuku. Ndiye kukuku Mutapita ku Child Justice anakupasani warrant? Warrant. Chifukwa I think pali warrant imodzi apa, eh? Zipitirizani. Ndino warrant ijano kukuku atayitenga, anandiuza kunena kuti ndibwere kuno ndidikirire, atiuza zosatira, atiimbira foni ngati munthu ja amugwira. Ndiye tinakhalabe kunoko nthawi yayitali, ndi chifukwa kuti timafuna be ndalama, nazanyamukanso pita konkuja ku civil kuja kuti tikudikirirabe. Ndi iwo aja anandiuza kunena kuti warrant ayitumiza kutcholo ku khoti, ndiye ifeyo tipite kukholo kuje kutcholo tikauze kuti tabwera takonzeka, chifukwa kutcholo amanena kuti akudikira ineyo kuti tikalondolere kumene kuli munthuyo. Ndi ifenso sitinachedwe, tinabwereka ndalama kwafika kumene kujako kuti konkonso tikatengeso zinthu za mwana, monga mumuonera mu blanket alibe chani. Kwafika kumene kujako atcholo aja anandiuza kunena kuti ali busy. Ndi atandiuza kuti Warrant atakupasani kale? Yes. Mukuyenda nayo? Not atandipasa ife, ili kuThyolo. Ili kuThyolo. Iya, anatiuza kuti ali busy. Ndiye tinazabwerera, ndi tinazapanganso siku lina kunoko ndi mchimwene wathu ina wake, tinazapitanso kumene kuja kuti koma ndikale limene lija mutithandiza bwanji? Ndi awawawa anatenga warrant ija ndikuyipanga photocopy, ina nkutsala kunkuja ndikuzatipasa iyi. Oh, anapanga photocopy. Kontifaki kumaoneka ngati yofedafeda pang'ono. Manja mwangamu muli warrant yomwe inalembedwa pa 13 February 2023. Eya, kwinaku mayinawo ndi Faris Moyo, winayo ndi amene akalandire warrant imeneyo. Pansi pailemba Blantyre Child Justice Court. Pano ndi pa TV, timafuna tizionesana ndi mzanga pa kamera kuti mwina muthe kungoona seal. Pakakhala seal imeneyi muziwe kuti ndi chaboma chimenechi, boma ndi limene adindapo, ndi warrant tikunenayo ndi imeneyi. Pitirizani. Ndi atatipasa chimene chichi anatiuza kunena kuti ichi chitakupasani mutha kunyamuka ndikukafika pa Lucheza, chifukwa imene ndi polisi imene ili yakumeneko. Ndi alucheza mukawapase chimenechi, mukanyamuka nawo limodzi, muzikapita kumene munthu yamakhala akamutenge. Ndi ife Kuchoka kulucheza ukafika kumalo kumene kuntunda ndotaka bwa? Kuchoka pa Lucheza. Pa polisipo. Pa polisipo ife ukakhala kuti tikuyenda ngati panjinga, wanjinga amatha kuuza 1000 kuchoka pa Lucheza kukafika kumeneko. Chabwino. Ndeno titafika ndi warrant ija tapasano iwo aja. Apolisi. Yes, atayiona warrant ija anangowerenga kunena kuti, "Oh, ali kinomaneti, okay, chabwino." Nde anayisiya. Nde inenso ndimadabwa kuti so amutchula ngati akumudziwa bwanji? Ndeno tinakhala pa mpando umadikirira kuti atiuza zotani. Ndi ananena kunena kuti muli ndi ndalama yokwana 70,000 kuti tikuthandizeni kuti tikangwire munthu ameneyi. Nde nauza kuti ayi, tilibe. Amati ndi achani? Akuti yokamugwira. Chabwino. Ndi nauza kuti atilibe 70,000, komanso nimene tilili ifeyo tili ndi matenda, sitingakwanise, andi tikusakaso ndalama kuti tithandizire mwana. Ananena kuti tengani chipepa chanu muzipita. Tauza kuti ndalama tilibe. Ndi tinakhalabe kumazilingalira kuti ndi pamene papa tipanga bwanji? Ndi tinazabwererano, kubwererano kunoko kunyumba. Tabwerera kunoko nonamba kugwirizana kuti apolisi akufuna ndalama, ifeyo tilibe kena kalikonse, tipange bwanji? Tinazabwereranso ku polisi yomwe icho kwangopempha kuti chabwino, ngati ino kuli kotheka ndalama yomwe atayichosera, koma zinakanika. Ndi chifukwa tinali tanyamuka kale, wina wake wachibale anangodzipereka kuti ntha kubwera kukunyamulani pakagalimoto kake, amapangisa matola uko. Anapezeka kuti iye uja anatiuza zoti apo pande taononga kale mafuta, ni mtundu wautali, tipange bwanji? Tija atanyamula mifuti m'manja, ndi anayankhula kunena kuti, "Akuluakulu, katunduyu mukuchoka naye kuti?" Ndiye ndinazayankha ndine kunena kuti katunduyu ndi wanga, ndikuchoka naye kunyumba kwanga. Ndi apolisi achanena kuti talandira ripoti yonena kuti inuyo mwapanga mlandu wa burglary, kutchula nyumba ndikuba, ndiye sitikulolani kuti munyamukeni ndi katunduyu, muzipita naye ku ujeni, ku Blantyre, ndiye kuti mukuyeneka mukayankhike mafunso. Ndiye pamene paja ananena kunena kuti muli ndi chani ngati chilolezo choyeneka kupanga zinthu ngati zimenezi? Tinatulutsa warrant arrest, kunena kuti tikuyenda ndi warrant arrest, ndipo sizokhazo, timafunanso munthu amene amapanga zimenezi zingati kugula katunduyi kutani, ndi amene timafuna kuti amangidwe. Ndatatenga warrant janazo kuti kusonyeza kuti pali milandu iyi, bwanji simunatipeze nayo? Ndiye tinawuza kunena kuti milandu iyi inabweretsedwa, ndipo tinawuzidwa kuti pakufunika ndalama, koma chifukwa ife tilibe ndalama, tilibe kuthekera. Amene ananena kuti akufuna ndalama ndani, munthu wa polisi amene? Ungakumbukire dzina lake poti sikulu chamatchula? Ayi, dzinayo ndiye sindingakumbukire, koma anali CID. Anali wa CID? Ndi amene anati tikufuna 70,000. Chabwino, pitirizani. Nde tinabwereradi pa galimoto lathu ja kukapanga, kukafika naye kuThyolo polisi. Titafika kumene kujako anatilowesa mkati ngati afuna atimange. Apolisi aThyolo atamva mmene ndinayankhulira, nawonso anamva chisoni. Oh, munayi mudadusa kuluchenza, anakugwira ndi akuthyolo? Ya, kuThyolo. Oho. Apa Thyolo paboma. Chabwino. Nde anali limodzi ndi chemwali wake wamamunayo. Ndiye mwali mutalongosola ya polisi apa Thyolo paboma, anamva chisoni? Anamva chisoni. Iye muyaonera kuti atimange, komano anamva chisoni. Titaonesanso mmene mwana alili, tinayenda ndi mapiki ake, nana yake anayenda ndi foni, anaonetsa kuti zonse zitapanga chifukwa cha mwanayi, ife sitikuona thandizo ina iliyonse imene mwanayi akulandira, ife mpaka tapangano zimenezi zino. Ndiye ngati mukufuna kutimanga mutimange tonse. Ndi apolisi aja anagwedeza mutu ananena kuti ayi, ifenso tikungozipangano chisanzo kuti mwana ameneyo ali ngati mwana wathu. Ndi pachifukwa chona zoti apolisi atcholo anakhala ngati kuti abva chisoni, anayamba no kuwauza no awawawo anayimbira foni kuti tatigwireni galimoto imene ikudutsa yanyamula katunduyo. Anawuza kunena kuti chani paja mwatitayisa nthawi yathu, tinali ndi zochita zathu, sitimadziwa zoti milandu yanu ndoti yachokera pakatali. Ndi apolisi Ndifuna ndimvese pamene apolisi atcholo anayimbira akulichenza. Okay, awa atamva awa achemwali ake amamuna famakha ku Blantyre kunaperiko. Atamva kuti anthu aku Blantyre mayi ake amwana uja abwera ndi anthu akuchosa maferemu. Ndiye anyamula katundu akupita naye ku Blantyre. Iwo aja awo ananyamula galimoto yawo kumati panga follow, atayimba kale foni ku Thyolo kuti mutigwirire galimoto imene ikuoneka ngati yanyamula zinthu zina zake. Iwo ajaso analinso akubwera, andi tinakumanizana nawo sewo ngati panjira, anthu fa galimoto yathu inatha mafuta. Ndiye wina anapita kuti akagule, ndiye podikirira kumene kuchako apolisi aja anazatizinga pamene pacha. Ya. Mwafikano ku polisiko pamene apolisi amanena kuti mwatitayisa nthawi. Atayimvano statement yathu titafotokozano, atayionanso warrant kumbali yathu pa Thyolo, anatimvesesa, anena kuti ayi, ngati munafika saizi imeneyi zinafika zinthu zipotopesa, ndiye inu mwatitayisa ife nthawi. Kwauzawa amene anayimbira foni aja, tinaye ndi zochita zathu, timayeneka tikagwire kambava kankuti kuti timaona ngati anthuwa mmene mutiyimbira foni nayo kuti athyola, timaona ngati ndikuba, komanso pompaso mukunena kuti awa ndalama anu, awa ndani anu, so inuyo point yanu imene mwabwerera panopa ndiyiti? Ndiye chemwali ake achanena kunena kuti ine ndabwera pano pa chifukwa chokuti nyumbayo imene aguzumula mawindoyo si ya mchimwene wanga, ndi yanga. Ndiye anandifunsano inu ndizoona? Nanena kuti ayi, mchimwene wawo akunena iti tamuyimbira foni tili mchipatala, mwana akufunika ndalama ya zachangu, anatiuza kuti iyeyo sangakhale busy ndi zinthu zokuti ine nakana zimene akufuna, iye ali busy kumanga nyumba, ndi nyumba imene ife takachosa zimene zizi. Ndiye panali ngati kusamvesesana mpaka na Thyolo ananena kuti nkhani ife sitikwanisa kuyiweruzayi apa, pa nkhani zipita kulucheza fa ndi polisi imene akuti warrant akafikira kumeneko. Ndi chifukwa unali kuti ada tinagona pompaja, tinagona panja mpaka nakunja kunacha mammawa, ndi pamene amati amalemba kalata kuwapatsa awawa ngati odandaula kuti ndigwireni mbavazo, ndikunena kuti pitani nayo kutcholo kujeni kulucheza ndi anthu amene akukhuzidwawo. Mmene timanyamuka kupita ku Lucheza nali ineyo, brother wathuyo ndi mphwangayi. Titafika kumene kujako nkhani yathu ija inayamba kuyenda bwinobwino poyikamba ankhani iyi foti anthu asamanthandiza mwana, zinafika point anthu aja kumakangana kuisata. Pambuyo pakeno kutapezeka kuti awawawa alamwanga aja anadzatuluka panja paja, anapezeka kuti akumanizanapo ndi wapolisi wina wake. Ndi ndani amene tadzimayo? Ndosi kaya, poti ife sitikudziwa anthu akumenekwe. Fa iye anali mu civilian, anavala weave yake. Oh, anali munthu wamayi. Eya. Koma wa polisi. Eya. Chabwino. Awawawo anatenga ndalama, ife tikuona sitizowa amapanga business yanje ndikumupasa amene ujayo akuyankhulana naye. Timaonabe kuti anthu ajawo ayimapo akukambirana chani, ndi atafikano iye uja Anatenga achemwali ya Eya, mama. alamwanga aja ndikupereka ndalama kwa iye uja. Iye uja ano atafika anangofika kufunsa anofunso kwa ineyo, o iwe ndi amene unatenga anthu kuti mukatchole nyumba ija mukabete, tiyeni kukaloweni kuseko. Ndifenso tinali odabwa potengera nkhani imene timayikambira pachiyambi ndi mmene ino ayisinthira. Tinapezeka kuti kumene kuja tinalowako ineyo ndi brother wanga ndi mphwangayi, tinalowa kumene kujako kuti tamangidwa. Nde anthu awiri aja, awa alamwanga aja ndi awa ana ndi andalama aja, anakwera galimoto ndikunyamuka umapita. Situzozoti kodi anapita kuti, kama kaona kumalo kumene ife tinatenga katundu kuja. Panatenga nthawi amabwera, inali nthawi yanji imene ija poti inazindikanso tinali kuchipatala? Inayi chama 11. 11 usiku? Masana. Masana, chabwino. Pa nthawi imeneyoyo nkuti ino amayi So zonse zinachitika usiku zimenezi kuno kuti mukatenge katundu kukagumula, munanyamuka chakumadzulo, mati chama 8. Munanyamuka kuno chama 8 usiku, ukafika kumwe chakukhumula mukubwerera usiku, zonse zinachitika usiku mpaka kucha mamawa, akusekerani kusero. Unapezeka kunena kuti no anayimba foni amayiwa kuti kudabwa anoti anthu sitikubwera, potengeranso Gracious samatha kumudyesa. Komanso ali ndi mankhwala amene amamwa, sadziwa mlingo wake. Ndi pameneno apolisi apathyolo apa Lucheza amayimbira foni kuti ana anu amangidwa. Ndiye iwo wanu anabwera konkucha kumbweresa Gracious kuti ineyo mwana isimatha kumudyesa kwake, ndipo sinadyesepoyi ndimene alili. Komanso ineyo mwana sinimatha, ineyo amadziwa ndi mayi yake zinthu zina ndi zina, tipanga bwanji? Ndiye apolisi ajanauza kuti apasi ndi mayi yake kuseloko. Awa atabwera ndi mwana ku Luchenza ku polisi chifukwa akulipira kumudyesa, ananena kuti abwere naye mwana kusero. Chabwino. Ndiye mwana uja naye kusero kumene kucha kumene kamakhalira kasero kacha kopanikizana kacha. Munalowa naye mwana kusero mmene alilimo? Nakhala naye mmene muja msero muja. Ndi amayiwo anakhala no pajapo ndikumalira kuganizira mmene moyo wa mwana ulili. Andifetu sife timangolira anu kutengera Gracious mmene alili ineyo mpangayi kulira anu ngati kuti tagwidwa anu zina zake, kungotengera ndi mmene Gracious alili. Ndiye amayi anayituluka panja kumayesabe kumusaka uja osi uja amene anatengana ndi aja uja kuti ayeseno kuti mwina kungokambirana kuti mwina mayi wake wa mwanayo atakhala naye mwina kandi panja pena pali popita mphepo, chifukwa Gracious even ulo minibus sitikwera naye amatilesa, amakomoka pamalo ena akokhala ngati opanikizana kaya oveka kutentha choncho pamalo kuti sali timalesedwa. Kuchipatala analesa? Anatilesa. Munakagona naye kusero? Tinakalowa naye musero. Chabwino. Ndeno atabwera ano anthu aja ano kuja kumene anapita kuja anatengana magalimoto awo, sitikudziwa kuti anapita kuteti. Atabwera ano amayiwa anapeza kumene kuja kukambirana, kukafikanso konkuja kukanena kuti ndimafuna ndipemphe kumbali ya mwana, ngati mumuli mwana wa munthu uja iyeyo sakuyeneka kukhala ndi malo amenewo mwanayo, komanso mwanayo sangadye zinthu zozizira, zimakhala zinthu zofunda zoti zikhale zotentha. Pamene papa tipanga bwanji? Zingatheke kuti anthu amwe atumize apite polisi yakwawo ngati kundilandi kuti mwina zina ndi zina zikachitika pafupi kunotu kulibe abale athu. Ndiwo achanena kuti akusata malamulo awo, sangamvereza awo, akusata so ndimene nkhani ziwo akuzitengera. Ndi tinali kusera konkuja mmene imakwana chama tinganizoti chama 4, Gracious anayamba kusintha zochitika ngati kupuma movutikira, zifuwa zimene mukuzimva apazi. Ndi anazabwerano ndi zibambo wina wake ndi wa polisi, ndi atasusumira kumene kuja kwa matifiso kuti kuli anthu angati kodi ukamayendera kuti anthu tamangidwa ndi anthu angati. Ndi anatipezano Gracious, ndi adamuona anamva chisoni zibambo ameneyo wa palucheza pomwe nimene amatifunsa kunena kuti kodi mwanayo walakwa chani kuti apezeke kuno. Ndi ife kuyankhula kunali kotivuta, amayankhana nokhaokha amenewo ati asekera mmene momwe ali ndi mlandu wa burglary, ndi ndikovuta chifukwa kuyang'anirayi ndi wakuti wakuti ali kuseriwo. Ndi uja kukhala ngati kaya anapita konko kakambirana, ndiye tinangoona no iye uja akubwera kuti ndiye mwanayo amadya chani zikafika point imeneyi, komanso chokani naye mukhale mukolidomu musakhale naye ku selfa, anatseka kukiya ndi loko. Ndi atatitsegulira ndikundichotsako ineyo ndekha ndi Gracious ndikundisiya mukolido. Munaye mutakhala nthawi itali bwanji kusero nthawi imene amakutusani? Tinalowamo mammawa, ndi nthawi singathe kuiwerengetsera kutengera kuti mafoni amakhala atilanda ali pa ujeni paja. Gracious so anabweretsedwanso mammawa, ma hours amene anakhala Gracious ndikuvutanso kuwawerengesa chifukwa kuti tinalibe foni, timangozindikira kuti mwina tingomva anthu akwamba za sima kuti akudya sima kuti nthawi ina yake ndoti 12 koloko yakwana. Nthawi imene imadya chani? Ife sitinadye kena kalikonse. Gracious anamwa mkaka koma unali wozizira kwambiri. Kuchokeranso pa nthawi imeneyo sanadyenso kena kalikonse chifukwa kuti kunalibeko zokudya zake. Ndi uyoyo anatitulutsa kuti tikhazikano mukolido ujano anakhalano kumalingalira. Ndi wa polisi amene iye ananena kunena kuti pali ena ake ngati ni wamabungwe amene mwana amampanga folo kumbali ngati ina yake kuti mwina tione zoti tithandizana bwanji chifukwa uyu sanayeneka kupezeka kuno kangatira akususa zichana panga uja. Ndiye ife tinanena kuti alipo koma pano pa phone number yawo tilibe, komanso sikwenikweni ngati kale mene timalumikizana nawo, komanso anachoka anapita ku field nena social welfare amene timanenawo ndi amene akuti okay chabwino. Ndiye anatenga dzina la mwanayi kulemba pena pake, dzina langa, phone number yakunoko kuti mwina nthawi ina yake tidzatha kuthandiza nawo. Ndiye ujano atabwera ano amayendetsa nkhani ujano Anabwerano atamuona mwana amene zili kaya anazuzulana, I don't know, komano amayiwo ananena kuti ndikufuna ndilumikizane ndi amabungwe kuti mwina angoona amene alili mwana uja kuti akusintha zochita komanso ali muselo si kuchipatala ukuku. So tikamuona kuti ife mwanayo akupanga zimenezi timathamangira naye kuchipatala, komano zimene akupanga pa si zimene amapanga, so wakhala malo achabechabe. Ndiye ife chimene tikufuna ndi chithandizo cha mwana chabwino, mukuti anthu ena wamwamanga komano mwana uja ndi anadzabwerano amene ujayo ndi pamene amandiyitana ine, amamuyitana brother wathu kukamusayinisa uyu, kukamusayinisa inenso kundisayinisa ndikuti basi mapepala aliyese yake yake. Amenewa ndi anakusayinisa ndi zimenezi? Akuti bail bond after arrest taken by a court of police officer, ma section yawo ali pansipo ikupitirira mayina. Iyi ndi bail bond ya Falesi Moyo yomwe ndi mayi akamwanayo, then pali Chisomo Moyo, pali Maxwell Moyo. Mwina nkumati ndikungonena zinthuzi, ndili ndi mnzanga amene akugwira ntchito yojambula pano, ndiye ndimati mwina mutaona. Kodi date ndi pachani? Pa 11 June. Ndi anapasano belo sewa ndikutuluka. Zili pati kufikira siku la lero? Apapa ife anatiuza kuti tipiteso, kodi amati tipite paja pachani? Mupiteso kukata atikaonekere belo. O mukaonekere belo. O mukungopita kuti mukaonekere belo. Apolisi apathyolo za nkhani yanu zakuti zikuyenda bwa kuti azisatira bwanji? Fa nkhani ikuoneka kuti ndi nkhani zingapo. Nkhani ina ndiyoti makasaka amuna anu amangidwe zatembeno koma amangidwa ndinu. Nkhani yanu inapita kukhoti iyi yomwe mukaonekera belo. Nkhani ya iyi yanu anakumangirani tinapempha kuti atitumize ku khoti chifukwa nkhani zathu zili ku khoti. Awawana akana, apolisi awawana ndi ndalamawo anakana, chifukwa alipo awiri ndi zibambo wina wake amene analandira ndalama, ndiye anakana nena kuti ayi nkhani zizatipeza ifeyo kuno kuti weluza konkuno sipita ku khoti. Wanene kuti khoti sipita. Akuti khoti sikufunika. Tikucheza chifukwa ndikufufuza za nkhani munazakambapo kuti katundu amene walandidwa galimoto inanyamula katundu amapita kuti? Katundu timabwera naye kunoko. Iya. Katundu uyu adagwidwa kupita ku polisi, watsekeredwa. Anani ati katundu uyu akhala ali ku polisi konko. Mati kaya panali mbudzi zina ndi chani pamenepo. Inu mukunyamuka kubwera kuno munanena kuti galimoto inakudusa nditatenga katundu. Ndinamva bwino? Osa mmene ndimafuza za nkhani munandiuza zimenezo. Talongosolani mwina awa chifukwa tayankhula kwambiri. Ndizoonadi chifukwa katundu yomwe manene yamuti kuti usiku anatiuza kuti musiye konko ife tipite kulucheza tiyakamba nkhaniyo. Tiyakamba za nkhaniyo pamene angalondoloze zinthu za katundu kuti ayenda bwanji. Ndiye atatitulusa kujako kulucheza atipasa belo tinabwereranso kupita pa ujeni pa polisi ya Thyolo. Ndiye titafika amene kujako chodabwitsa choyamba tinaona galimoto yathu imene tinayipanga hayala kunoko ikuchoka kukhuthula katundu. Titamfunsa driver kuti bwanji mwakhuthula katundu, ati ankhona zoti nimene zakhalira muja fama ndidikirisa nthawi yayitali sinapange business abwana anga anagwira ndi anabwera konkuno. Ndiye anangopempha kuti galimoto ayimasule tizipita. Ndiye mpene mukuona ife tikunyamuka kumapita. Ndiye tinalowa mu polisi muja, titalowa anatifunsa kuti tuthandizeni bwanji. Ndiye tinafotokozana zoti ife amene tinabwera ndi katundu usiku uja ndaonawo anthu ake ndina amene munabwera ndi katundu, ndiye tikuti eya. Ndiye anazo kuti katundu ali kuseliko. Ndiye ife tinazo kuti popeza muli zinthu zina zona zokuti tiyenera kuti titenge, potengera imene anatiuzira polisi ya Lucheza kuti awawa anti ake amwanawa akupita kukatenga mu katundu wawo, so inzo kuti katundu ina akasala. Ndiye fafuna tikaone kuti katundu amene akasalayo ndi uti komanso tipange naye bwanji. Ndiye tapita kumene kuja kutcholo kuja anatizoona zoti katunduyi sakuchoka kupita kuna kulikonse chifukwa nkhani ili m'manja mwa khoti. Pokhapokha khoti ikagamula kunena zokuti katundu ayende motere mpamene ifenso tingasatire zimenezo. Ndiye tinamva ndimene anafotokozera. Akulu anga anafunsa nazo kuti popeza nanga muli mbuzi ndi zamoyo ndi nkhuku, sizingatheke kuti tizitenge tizibwerera nazo ku Blantyre? Wapolisi akana nazo kuti ayi, sizingatheke kuti mutenge mukatundu chilichonse. Zikakhala zamoyozo, zikakhala mbuzi timazimangirirapo zimadya pompa, zikakhala nkhukuzo timazipezera malo kuti zizikhala kumadikira mlanduwo kuti uyendesedwe. Ndife tinavomereza kuti ochabwino. Tinanyamukano kuti tizibwerera. Tikunyamuka kuti tizibwerera, tinaona galimoto ili pa speed ichoka pa stage ikubwera ku polisi kuja, inali filitani. Ndefeso tinalibe maganizo nazo kuti tisatire galimoto ija kapena kuti galimoto ikulowera kuti. Tikuyenda fandi palibe kantundabe pang'ono kuti tikafike pa stage. Tikuyenda tikuyenda, tidabwano galimoto ija inatidusa ija yanyamula katundu yonse uja amene anali kucholo kuja, ku polisi kuja, ali galimoto muja, phatizamonso mabeseni na mwana kusambira, zovala za mwana mwacho zonazo, zinthuzo zimene zinali kuku zija ndi mbuzi zijaso zili momwemo. Wa polisi amene timamunena zoti CID wakucholo uja ali momwemonso mugalimoto. Wakucholo, wakuluchenza? Wakulucheza, wakulucheza fana choka kulucheza kupita kucholo. Ndefe sitinkazoita kuzapanga chani, tingangoona ngati mwakuti amagwira ntchito mwina polisi yawo kundi yawo, sitinkaganiza kuti abwaza tingakatundu. Ndiye namunanso ali galimoto mamuja wa polisi wakulucheza uja. Kena kudabwa galimoto jayi kupita, mwa polisi uja amene ankanyamuka nazo kuti mukakonzeka za ndalamazo ndiye mutiuza. Mukakonzeka za ndalamazo mutiuza. Ndalama yake 70,000 ija? Iye, nde ifeso tinadabwa nazo kuti azikhala bwanji. Mpamene tinabwereranso kupitanso mu polisi muja, tinapeza ndithu anthu ena ali mmene muja. Tiwafunsa, "Ah, nanga zikukhala bwanji? Misa mmatuza kuti katundu sakupita kwina kulikonse, nanga zatheka bwanji katundu mwapase awa, popeza amani akuti nkhani ili m'manja mwa khoti?" Mpamene anazo kuti ayi, katunduyo sakupita kwina kulikonse, ndiye kuti kutheka mwina apita naye kutiko, apita naye ku polisi ya Lucheza kuti akamusunge kumeneko. Iye, tumene tinasiyana nayo galimotoyo, ifeyo nkumapanga za mayendedwe kuti tizibwera kuno, koma mayendedwe athu anali ovuta kwambiri, malingana nkuti mmene tinkachoka kunoko tinapanga hire galimoto kuti titenga kuti tizatisiyaso kunkuno, koma tayenda ulendo ovutika kwambiri umene timafika kunoko usiku, kuti sitimayimbizaso chinafika nthawi imeneyoyo, chifukwa timangoyendanso moti mwa chisomo cha Mulungu basi, chifukwa tinalibe transport, tinalibe ndalama. Achifundo naye amangotitenga basi, kutitenga ena kwatisiya pena, ena akutitenga basi kwatisiya pena, mpaka kuzafika kunoko. Chabwino, tikupita kumapeto. Ndikufuna Chisomo, mbali ya kumeneko ukanakonda nkhani itayenda bwanji? Komanso ndi mmene ukuonera iweyo, ukuona kuti pakuvuta ndi pati? Nkhani ikuvuta kwambiri, fona zokuti ikumalowa ngati chinyengo eti, chilungamo sichikuonekayi kuti chilungamo chenicheni ndi ichi, chifukwa anzathu ali ndalama, ife tilibe ndalama. Monga mmene tanenera mjonazo kuti anapasidwa ndalama ife tikuona, kusonyeza kuti nafe tinakhala kuti naine ndalama kudisha sizinakhala zovuta, koma popeza kuti ife tilibe ndalama, zinthu zikukhala zovuta kwa ife. Komanso mmene mukumuonera mwanayi, chithandizo pano pachikuvuta, akufunika zakudya, zakudya ife sitingakwanise kumamugulira siku ndi siku, komanso mankhwala ena kuti mwana agwise ntchito akufunika ndalama. Mmene tinena panopa, akufunika kuti mwana akajambulidwe, akufunika kuti mwana agulidwe mankhwala, chifukwa sangakamujambule kupanda mankhwala ayi, kuti amankhwala akakamumwisa azikaona kuti mankhwalawo akuyenda bwanji mthupi mwakemo. Ndiye ineyo kupempha kwanga kunaikuonazo kuti ngati alipo ena akachifundo okoma mtima, ndimene nkhani ilili, atithandize kumbali ya mwanayi kuti mwanayi athandizidwe limene vuto lake lilili. Komanso bambo akewo, apolisi akuyena atengapo gawo kuti bambo ake wapezedwe, chifukwa ngati wanta asanatipasa February fika na siku lale yomwe. So February, March, April, May, June, sanagwidwebe munthu? Sanagwidwe. Ndiye mapempha kuti anthu ena akachifundo atipange kusapota, atithandize, chifukwa ife zinthu zatikulira, sitingakwanise mmene mukumuonera mwanayo. Chabwino, mwina ndifike kumapeto. Mayi wanga, ndinu munthu wa mayi, mukatere ndiye kuti mukulera ana komanso mukuti azizukulu. Nkhani imeneyi ikukhota pati? Nkhani iyi kukhota kwake nkonena kuti nanga si bambo wake wa mwanayi sakufuna kutengapo support monga mmene waena akufuniramo, sakufuna kuthandiza. Ndiye ine ndikudandaula. Funso pamene paya mutithandiza bwanji? Chifukwa ife timadalira apolisi omweyo kuti apolisi amanena kuti amathandiza anthu. Ndipo tinandichukwa kuti mwina pano pato mwina bwezi zili pena kwati mwana yakuzunzika suti makolo alibe iyayi. Zimakhala pawiri zinthuzi kuti makolo palibe koma makolo alipo. Komano peza ti bambo wakewo ndi chamwali akewo zimene akupangazo sakufuna kuti mwanaye kapena akhale moyo. Chimene ndachiona ine ndiye chikundidandaulitsa kwambiri, ndilibe mtendere chifukwa cha mwanawo. Chabwino. Etu ndiye ndimafuna kuti mwina amene amadziwa chilungamo pa anthu amene kuti atithandize. Kodi awo matenda ankolo awa pepani sinalandire? Awa ndachimwene awawa. Oh, chabwino. Awa akuyenera kuti akhale ankolo chifukwa kuti takhala nawo ndi amenenso ananyamuka nawo kupita kuti kumeneko kumeneko kuona mwana ananyamuka awawa usiku titiyeni kokalanda katundu. Anali kwawo. Koma wasanasekeredwe? Ayi. Chabwino. Itimezi kuwatsekera anthu anachita kusankha. Kunapita gulu koma kusekera anasankha awa awa ndi mlongo wawo. Oho. Wapita kuntchito. Chabwino. Munthu wankulu mukuona kuti sanakusekereni chifukwa chani? Sanandisekere, ife nasala pacholo ya nkuyang'anira katundu awa nanyamuka anapita kulicheza. Nchifukwa chimwe sanakusekereni? Chabwino. Muyimalize bwanji program imeneyi mayi amwana? Ndinu munthu amene mavuto onsewa mwawaona kuchokera kuyambi. Anthu akuonera kuyambira wamkulu wa polisi wa dziko lino akuonera eti ndi anyamata onse kufika pansi. Mawu amene mungawauze angakhale otani? Tiyambire aini ake ankhaniyi. Mawu anga amene ngayankhulere, ife kwathu ndikudandaula chifukwa chona kuti pamene ife tilibe ndalama nkhani zathu zikumaponderezedwa kwambiri. Nkhani yochita kuiona straight kuti nkhani ikuyenda mwakuti kumaponderezedwa chifukwa ndi ana ochuluka amene ali olumala ku dziko kunoko amene ali kumasalidwa mu njira zina ndi zina. Ndiye ndikufuna patamabwera chigamulo cha mphamvu kwa anthu awawa amene akumanyoza ana olumalawa, amene akumapanga ziwembu zosakhala bwino kwa miyoyo ya ana awo. Ine ndikufuna patakhala chigamulo cha mphamvu, chigamulo chokuti ona ake akamaona zimene zikuchitika asadzakapangenso naye. No, awa nkwawo za khoti, eh? Awa ine ndikuyankhula mmene munanenera kuti mawu anga ndi otani. Chabwino. Chifukwa ife anawa timavutika nawo andi timakhala moyo oti wapaderadera osiyana ndi anthu ena. Muoneni apa pa Gracious ali ndi 2 years, takuwuzani zoti ndi uja ndi chimodzimodzi nzake kuti wapita kwasewera uku. Zimene Gracious sangathe tinaye limodzi apapa. So ngati kuli kugamula kuona kuti kandi thandizo la ndalama lizikhala losiyana ndi mwana wabwinobwino ndi mwana wolumala, komanso pazikhala chigamulo chona kuti munthu uja azitengerapo phunziro lona kuti ine apapa wakhala ngati wandipha iye andofuluka kwatira kaya kansiya mkazi uja akakwatira kwina alibe chomulepheretsa. Apapa ine ndiye ndisaname, apa ine ndikuyeneka kusamala mwana komanso ndi mmene anthu awo zochitika zawo mmene alili, mmene zokhumba zawo mmene akufunira. Ine singakwanise kulola kusankha banja kusiya mwana ndithudi. Ndathokoza kwambiri kuti tacheza, koma ndimati kutheka pali ena amene akhoza kufuna kuthandiza koma simungathe kukumana. Mukhale ndi mwayi wopereka phone number. Zikomo kwambiri. Zitheka. Alipo ena akhoza kunena kuti ine zandikhuza kwambiri, ndi 200 kwacha ndifuna nditumize. Taperekani nambala. Amene angakwanise kutithandiza ineyo mwina muli monse, phone number yanga ndi 082 63 26 289, ya mayi yanga 082 4 32 30 97. Amene angakwanise kutithandiza ndileko pano pa mwanayi akufunikanso ndalama kuti tibwerere naye kuchipatala. Zokudya zakenso za mwanayi ndi zinthu zosankha zokhazokha zovuta zokhazokha zimene zikwanisa kudutsa paipi imeneyi. Paipi iyi ndi yaying'ono kutengera saizi yake, iye amamwamo mkaka ndi juice custard mwamuona uja zimene anatiuza adokotala, sitingayike moza nzeru zathu ndikuti timuononga Gracious. Maso Gracious ali apapayi kuti apange chimbuzi ndi mankhwala amene akumwa, so ife tilibe kena kalikonse amene angakwanise ife kufuna kutithandiza. It means ndiofowoka kuti sangathe kupanga chimbuzi. Mankhwala ndi amene apangisa kuti apange chimbuzi. Chabwino. Programu yake ndi programu ya Kangaude. Zimenezo ndi zomwe ine ndinakubwereserani. Ndimacheza ndi mkulu wina wa polisi, akuti nthawi zina nkhondo imachokera kothawira. Anthu akufuna thandizo koma kuthamangira kuti akasake thandizo ndi komwe kuchokera nkhondo. Amene anali malangizo amene amalangiza apolisi. Nkhani imeneyi ikukhuza kupolisiko. Tikaonesesa anthuwa akuchokera kuno kundilande akuzipita ku Luchenza kukayendera belo, ndikuti achoke kuno munthu agwiritse ntchito transport apite kumwe akayendere belo. Pali anthu atatu apa, pali mapepala atatu onsewa nda nyumba imodzi. Nyumba ino ndi imene mukuyioneramo. Ndikhulupirira kuti mwina mapezedwe ake, anthu akamanena kuti mapezedwe ndovuta, nokha mukutha kuona. Chakudya chomwe akudya mwanayi ndi chomwe tachiona chicha. Pali zinthu zina zomwe timadya kaya ndi ndalama zimakhala za matemberero. Ndipo sachedwa pompa tinali ndi nkhani ya wapolisi wina yomwe amathamangira ndi mwana ku chipatala, ndiye atamugwira munthu amene amayendetsa galimoto limeneli anapempha kuti ndili ndi mwana mgalimotomo, ndiloleni ndiduse ndipite naye ku chipatala. Milandu ya galimoto yangayi tikambiranibe koma tipulumutse moyo wa mwana. Zinakanika mpaka mwanayo anamwalirira galimoto. Lero ndizi tikuzimva panozi. Ndiye nkutheka kuti mukhoza kufuna muitsate bwino nkhani imeneyi, tipezeni ku maofesi athu amibawa. Anzathu amene mwaonera programu imeneyi ndipo mwakhuzidwa kwambiri, mufuna mutathandiza, nambala za foni ndi zimenezo. Thandizo silichepa. Inu olo kutumiza 3000 kwacha, 4000 kwacha, 5000 kwacha, daliso lina komwe imachokera sumadziwa Mulungu kumene amakudalisira. Ena mukhoza mwina kuthandiza ndi mapemphero, kupempherera mwana ameneyi kuti zozizwa zichitike. Ndikukhulupirira kuti khomo lino chimenecho ndichotsegula. Dzina langa ndi Abel Zolanga, ndithokoze Dennis Ng'ando pa kamera. Mwakoma nonse, bye bye. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife a Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ine na mnyino voti nkhaluwala ngati ana chigomezo kuti payakhe ya makola tayenda chomene vipatala vopambana kuyezesa mankhwala nawo mwanavuka kwena munkhalotera ka Maranatha tanga venu vasinda chomene anthu vikatoso nyengo itali chomene ayi kuti visinde. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Chikasunga chomene ne ikawa ziso impyo panji kuti kidine ndithu. So mwanyane imwe mukusunga waka matenda ku nyumba nchiwemicha mulute kwali Maranatha mwamuvwirika. Maranatha ikovwira ine yanuvwira kuyimirira pano kuperekera ukaboni chifukwa chakuti navwirika. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Kuchitipa, kukalonga, kunkhatabe, kulumphi, tikuti machiriso yalipo mwa wanangu amungachedwanga yaye na kuzingirira waka. Lutamfikani kuno ku Maranatha. Machiriso yaliko. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi.